Hello guys, phung kaham jo tonono taisa hai no hai hingke mo hingke sini ses na bu phange ko tining kai ses na bulai khagoi baja ke sai na grana ko phungai sri sri hingke ko tabung hingke khagoi pai bai khai hin norok nukhna kholoi pai bai khata khagoi ya kholoi pai bai kha hingke tabung hingke moi songoi tongra kha first time karaya bok sawiri kha hingke mo moji khangkai kisang oi thangnai tabuk hingka kisa moji khano rok nukhnai he bosok wangma tomase kisan jaga angthangka to guys tabo ang emne khai khwayo thang mani haibano ang khwai rogo sadung tungmani bagoi mobile loktare na ekdom interesting kring jagoi khwai rogo blog video ro banok jagli angka tabo lama olego phayo kisa nobar sip hene ro kisa res khai tongmani angka ro kisa mobile ka ro kisa jaga kisani jaga mane tam sanani video khai ma tongra khata hai pano ang tini kono video khaili aki samung ni bagai thangmani bla pano samung pai kang na dakti satong thuma bagai pai ka kai nai tong ni guys to guys tabu hingke ang tukui pai kha tukui ko ready wise pito thogruk phului pai kha hingke ang tabu kisa res khainai tini to belai tung kha satung muni bagai taisa sari go matik khata hingkai tabang tuku baik yang kayak bagi itu thok pului nakha ke kisa tabuk thunai tares khainai tinang khwai rok thanga hai hinpono tinang video rok kono blog video rok kono khaili ata belai satung tung khatini umuni bagoi kono video rok khaijakliya guys narokana chajagoi tongkhang kai ba like, share, comment, subscribe khai ribai jadi tabung le salhang no hanaro nuk nai tini ni video no ro na paire relation no malai nai ta kaisa video bo kaham kurung go tongkang ke satung ni to guys tabung ka ang nogo sopai jak nogo sopai mani sin no kyap kurei ko pura khali hingkai tabuk ang mane kisa tini to sal kutung ya ba kam ni phaya kono tabuk kisa dugana thanga kono kaisa thana pai tu mane bana maja kaisa tu mane ke amo kutung tongo mane thandang ni bagoi kisa thanda ni thanda khanan bagoi tone rejak hingkai amna tabuk ang kisa nung nagrana belai tung suka angkai tini belai nang tungkha mian selai puno tebu tungkha angkai ba kita thanda ro puno nong naswano hai puno angkai chuak rok tu nong yamoni bagai thanda sandara puno nong ma tongra khata hai da ba ngai bura rok angkai si chuak rok ngai sorry thanda khayung angkai ba sungki Sprite jekuna bahai ta cold drinks rok nongai pano thanda kai tong hangke tabung kang kang ma ja nong nakrana rok nai tong ni guys finally ko norok nogoi mangkhana ko price busuk nai nadi price 70 taka asuk to thandang ya ko motamoti thandang kha amo kita nong nagrana asuk motamoti thandang ya ko hai puno taw nong na sinai ta motamoti thandang kha angkai pengen nagrana guys tini bela natung haise angkai guys tabung he nong nagrana tata bye bye tini ni video or no pailai sinai malane next vlog